C'è anche gente dietro, mi sa, regga Per non sapere le leggere le sti, vorrei farci cadere tutto Uno l'ho hittato tantissimo Rega sto facendo cadere tutto, quindi scendete Aspetta, aspetta, li stiamo ammazzando Eh, ormai sto facendo cadere tutto Ciao belli Devo fare un medikit Aspetta già che è morto Faccio un medikit, uno l'ha mandato a terra, regga Ma avete sparato di lì? È uscito Oh raga, intanto mi avvio verso la zona che è bella lontana 97 Ok bravo Venite subito qua Sì, prendiamo il coso Le... Come si chiamano queste robe? Sì, sì Raga, ne avevo visto uno qua vicino No, stanno fightando tra di loro Stanno per fightare tra di loro Dovete aspettare o andiamo adesso a tumoreggiarle? Andiamo C'è una trappolina qua Sì, fate attenzione Chidate io per andare in un'altra qua A sto punto andiamo Si viveva una volta solo Le applicazioni qua che mi si aprono Venga uno si sta curando Eh raga, mi hanno già sciolto prima di atterrare Giù due belle queste scale, molto utili mi dicevano Sì, che porca miseria No No, guarda te, io non ho parole Gilbe ti chiedono se possono... Se uno può provvinare Bella, madonna Aspetta No raga, mi spano Ascolto che non c'è Sì, dovrà un bozzo di kill sicuro No, non ci credo No, c'è quello che sta ammazzando tutti Non mi muore questo No, non è che quelli lì è vita infinita Bravo Bravo Non mi spara col bo... Aaaaaaah No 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 Figo 10 kill 4 Lo sapevo Che mer... 10 kill Vaffanculo Avessi fissuto la trappolina Easy, easy, easy 20 bombs Easy, è proprio Easy, easy 20 bombs Oh, c'è il Gini Giacchi Dunque Eh, c'ho il Chug Ah E qui è campione Ok, champ Ah, Gintra, mette me Arrivo A questa cassa Va bene Il danno me lo fa... Boh Come vuole C'ho un Chug da me Eh, la madonna regata Qua da... Arrivò Lasciaci un medikit Arrivo, arrivo, arrivo No, regà Gilbe, sei andato in mezzo allo schifo Cosa vuol dire se mi è andato in mezzo allo schifo Eh, c'è un bel po' di gente, eh, da lui Adesso arrivo, lupio BAM BAM E gai, easy, no Easy Arrivano altri? Oh, è roba incredibile Tutti con il pompa nuovo No, arriva, è mio No D'altra gente No, che cazzo Easy, no, skew Guardate lì che animali che siete Ah, era una shot Frutta stillata, eh Pumpotottico bianco, web Cosa pretindi? Perché sono questi colpi di cieco Eh, miei Arrivò, arrivo, arrivo No, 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 si è messo Messe, mese, mese, mese Mese, mese Mese, mese, mese Mese, mese Mese, mese, mese Mese, mese, mese Mese, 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 mese Mese, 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 mese mese Scoop, no non lo vedo E' bianchissimo raga E' bianchissimo God, f*** Oh, man That's what I'm coming up Possiamo, possiamo Ma sai cos'è lì la gente che Io sono più forte È poco da fare Poco, poco, poco da fare Oh, ok No, sbagliato Ma dov'è? Eh, l'avranno arrezzato Nel c'è spuglio Scommetti No, no, le stanno arrezzando L'ha arrezzato Oh, sopra la montagna, occhio 44, qui sopra Oh, sono dei naboni, eh Ok, ucciso un altro Oh, mi sparono dall'altra parte Ha poca vita, quello Dove? Qua sopra, da me Ok, c'è 90, 90, 90 Bravi tutti, boys Ragazzi, venite qua C'è un chug, no, c'ho uno, io Ragazzi, ragazzi Come ci arrivo, la fammi capire Madonna, guardate che fai Che sta facendo da assi, nemo Oh, che bordello Andiamoci via Andiamo su, andiamo su Ragazzi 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 Oh, mio Dio Ok, champ Ho spratto il rezzo senza volerlo Via Via, non dibattimi sopra No No, no, oh Spaccami, spaccami qua Non è? Oh Arrivo A terra Oh, mio Dio Oh, mio Dio Ma questo Ma che ho Ma cosa fai, fra? Ma come ti permetti, fra? A me, ti raggi Ma cosa fai? Cildini qua da me Altra gente, altra gente Oh, cazzo Oh, mio Dio No, rega, mi uccide perché sono ritardato Sono ritardato Mi rito per culanza Ma l'hanno giampato vicino a noi, eh, raga Che venghino, signori Ah, l'hanno sopra Sì, lo so Spam con R2, raga L'hai tratto, l'hai tratto due volte, raga Se volete questo, spam Ci senti qua da me Io vado di pistola Raga, due da me Spam, eh? Si spam, ma Ah Cazzo da verlo Oh, mio Dio La terra Bravo Ah Oh, bravo Ok, raga Questi qua, poverini, sono arrivati Una kill fatta, però, fatta Ecco, una kill ciascuno Easy Senza troppa pretese Oh, l'ho laggiato, ma molto 320 di più E io c'ho 60 Quanta? Vedete, dove? Ha uno di vita, quello lì Bravo No, forza No, ma perché di piccone Ma guarda, ha preso il piccone Ok Bravi champs Non mi dovete toccare i membri della squadra, raga Non mi dovete toccare Vieni qua Io mi piace come mi ascoltate Grazie mille 210 Faccio L'ho visto, l'ho visto Ma pensa a questo qua 88 Che cazzo è fatto La cosa fa un po' di dire Bravo, lui ti spara di lì Il bianco Donna mia Se lo appiccico No Fuck Ok, terra No, ma ha nato 800 Oddio Bastardo Come me la scillate Scillate No, stai zitto Stiamo sparando, Loki Allora, li killa, Lugo Dai, perché devo tenere il primo mondo per uscire? Sarà, Nico, tu pusherai lì Dai, se cazzo fai da due ore Dammi la so C'ha Basta Io spero Eh, madonna Oh, ma che è la sagra della salsiccia Ma sono dei botte Ma botti è meno Cioè, uno sì Lo confermo? Sì, sì, sì Oh, madonna Oh, ma che è? Eh, quello no Dove voglio andare, ste scelto? Non ho materiale, cazzo Cioè, non ho Sì Ho giù? 33 Ho terra Cioè, uno sotto che sta Spacca tutto, ria No, no Ho 33, 23 Ho 40, 40 bianco Ho questo campione? Bravo, bravo, bravo Bravo Eh, non c'è No Dove è? No Madonna Io con questa k sembravo Fica power Le nazioni Ti prego Lasciate le trappole No Fanatic Il È mia Andiamo Di nuovo Di una cazzo Qua rega Erega Mi hai trasciuto da sole Io sono estremamente fottuto Mi hai trasciuto in una cazzo Sono una pistola verde Oh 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 Che cazzo è un balli? Non è No Me l'hai fottuta Guarda Solo perché Ti tiro Ma non ti urlo contro Solo per questo Non è vera che l'ho fottuto Sono altri Ah Ho una pistola Fa mettere in casa Ah Non posso venire Ah Ok Mi tiro Ok Ok 20 white Rega vi prego Di tinte le tarni Rega vi prego Ah scemo Fa due pistole Vedi che c'è uno qua C'è una pistola Vedi che c'è uno qua Quanto sei? Ok bella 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 Oh bisogna di colpi di poppa Bisogna di colpi di poppa Non è niente Rega Ciao